Haleluya. Haleluya. Wok acï Nhialic thiëëc. God has blessed us. Wok acï Nhialic thiëëc. God has blessed us. Man ë bï röt jɔt piny Junub, ɣɛn ë bï jam ë Nhialic cï röt ë lɔ yen ë kɔc cï röt. When since I was starting for the journey from South Sudan up here, I think of that big nation as these people. Agiɛɛr kë mama, ku jɔl a babada, yen wut, yen raan ku bɛ̈n, cï wala le wut ke jɔl politician, wala le wut ke jɔl ŋadï, yen ke kɔc ke wut raan ye bɛ̈n ke jam thïn, ka bï den wut dɔm ë bï den cï Nhialic bɛ̈n thiëëc. Our father, he claimed Bishop Vincent, and our beloved mother, Pastor Tabitha, he does not have denomination, he don't tie to a certain denomination. And that's why you see his heart desire, God has granted him. Yen raan kënë, wok pan kac bäk ya dhiëëth bäk ke na nyaide, na cɔk anɔn cï ke bï dhuk, ka bï lɔ nyaide ciëën. This blessed our people, deserve to be blessed, but the blessing to Joel is here all the time. Raan bï kac ke mat ke kac ke Whoever that has mercy will be Wën yen ya ye lueel, raan ë bï yen wok ë nɛ̈ yen yic, jɔl a bä wok bï jat bï yic tɛ̈n, aa ke bï yic kan bï lɔ bɛ̈n sabab cï yen ë lueel, cï raan ë bä bï lɔ bï yic, ku bä ya lëk ku jam ya, ku bï ya ë bï bï yic, ku bä lɛc.